Servisu Saúde Baucau kontinua halo intervensaun kombate moras dengue, liuhusi fahe ai-moruk abate no fumigasaun, tanba rejista ona kazu dengue 100 resin. Diretór Servisu Munisipál Saúde Baucau, Cristiano Cipriano Belo hateten, kazu dengue pozitivu ne'ebé rejista iha Sistema Vijilánsia Epidemiolojia Servisu Munisipál Saúde Baucau hamutuk 110. Ho kazu pozitivu dengue, fasilidade saúde ne'e rejista iha fulan ida ho balun ne'e, Servisu Munisipál Saúde Baucau kontinua halo intervensaun tama sai uma, fahe ai-moruk abate no halo fumigasaun ba área sira ne'ebé risku ba moras dengue. Diretór ne'e hatutan, maske rejista númeru dengue ne'ebé aas, maibé komunidade sira hahú iha ona konsiénsia, bainhira hetan reasaun dengue, sira lori lalais ona pasiente ba fasilidade saúde no ospitál rejionál hodi halo tratamentu. Kazu ne'e sa'e, tanba komunidade mós komprende ona, no esforsu servisu ne'ebé pesoál saúde fornese, liuhusi edukasaun promosaun ne'ebé efetivu, hodi nune'e ita bele detesaun sedu ba kazu hirak ne'e iha komunidade. Maibé atu hatete katak kazu ne'e sa'e, tanba mós asuntu ida atu fó hatene ba komunidade hotu-hotu, no apela ba komunidade hotu-hotu, atu oinsá halo prevensaun ba kazu dengue liuhusi hamoos ambiente ne'ebé ha'u ko'alia karik loron hira liubá ko'alia ona, wainhira iha bee nalihun ruma iha ne'e, tanba susuk ida lori moras ida dengue ne'e, susuk ne'e gosta loos moris iha bee nalihun ne'ebé moos, diferensa susuk ne'ebé lori moras malária. Entaun, wainhira iha bee nalihun, iha lata mamuk, bidon mamuk, balde ruma, iha pot ai-funan, iha fatuk kuak sira, tanba kondisaun Baucau ke fatuk ne'e, husu para ita bele halo prevensaun ida, tenke hamoos ka halakon tiha bee sira-ne'e, kuru sai no fakar sai, hodi nune'e labele kria susuk ne'e moris fatin. Abitante Vila Nova Baucau, Lúcio Salvador Freitas agradese ba ekipa saúde Baucau ne'ebé halo ona intervensaun hodi kombate moras dengue. Loloos ne'e labele liu 100. Loloos ne'e labele to'o 100. Se ita servisu didi'ak, hadomi didi'ak ita-nia servisu ne'e, loloos ne'e hanesan ne'e. Labele halo kurativu, maibé halo prevensaun. Labele tanba na'in 100 ona, entaun foin ita hakfodak tun ba terrenu para atu halo kurativu. Ne'e mezmu ke sira mai halo atendimentu komún, públiku hanesan ne'e, maibé ne'e kurativu. Entaun, ami-nia hakarak mak ne'e, prevensaun. Entaun, prevensaun ne'e, ema seidauk moras ne'e mak mai para ita prevene. La'ós ema moras tiha ona mak foin ita mai para atu prevene ne'e, prevene oinsá. Ita bele prevene sira seluk, maibé 100 ne'e, imunidade di'ak ne'e, sira bele saida hotu, pasa hotu. Maibé kuandu balun imunidade di'ak, bele grave. Entaun presiza tenke haree didi'ak ida-ne'e para ita halo prevensaun ne'e, labele hakfodak mai ona maka, iha ona maka, ita haree be totál be moras dengue ne'e na'in hira ona. Depois maka ita halo alternativu para tun. Ne'e la'ós prevensaun, ne'e alternativu. Alternativu ida ke sira halo tanba iha ona entaun sira hakfodak tun ba. Servisu Munisipál Saúde halo ona intervensaun liuhusi distribuisaun ai-moruk abate ba uma-kain sira ne'ebé afetadu moras dengue, hamutuk 1600 resin, no halo intervensaun fumigasaun hamutuk 2000 resin. Enkuantu tuir dadus dengue ne'ebé rejistu iha Servisu Munisipál Saúde Baucau, mai husi Hospital Rejionál Baucau, Sentru Saúde Vailili, Osokeli, Vemasi no postu neen seluk tan. Feliciano Venâncio Belo, GMN.